Ministériu Defeza no Embaixada Xina asina ona termu implementasaun ba konstrusaun ospitál militár iha Timor-Leste. Ministru Defeza, Kontra-Almirante Donaciano do Rosário Gomes, Pedro Klamar Fuik, no reprezentante Embaixadora Xina iha Timor-Leste, asina ona termu implementasaun hodi hahú implementa projetu konstrusaun ospitál militár Timor-Leste. Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik hatete konstrusaun ospitál militár ne'e sai hanesan amizade entre Timor-Leste no Xina, nune'e parte rua konkorda ona dezeñu mak sei kontinua ba konkursu. Ohin lalais ha'u ho parte Xina nian asina termos de implementação ba ospitál ne'ebé maka atu konstrui. Prosesu ida-ne'e la'o naruk, prosesu ida-ne'e to'o ohin loron to'o ona iha faze de acordo de implementação, signifika katak em breve ekipa ne'ebé maka dezignadu hanesan konsultór para atu finaliza dezeñu, sira sei fila, sira finaliza dezeñu, ita sei bá konkorda ho sira, dezeñu ne'ebé maka sira finaliza, depois sira loke konkursu para konstrusaun. Dala ruma sei tinan ne'e ou tinan oin. Iha fatin hanesan, reprezentante Embaixadora Xina iha Timor-Leste ba asuntu konselleiru sesaun ekonomia no komérsiu hatete liuhusi konstrusaun ospitál militár ne'e sei hametin liután amizade entre Timor-Leste no Xina iha futuru. Also, in Hangzhou, in Xiangtan Gusmão, meet in Xiangtan Gusmão. Ida-ne'e garante iha investimentu ne'ebé di'ak no ida-ne'e pasu ida ne'ebé importante tebes ba Xina atu bele dezenvolve no dezenvolve nia solidariedade. Prosesu ne'e naruk tebes. No agora ita iha faze implementasaun, signifika katak sei iha tempu badak. Entaun ami-nia peritu eselente sira iha ne'e halo ona faze inisiál husi servisu dezeñu nian. No sira sei halo planu dezeñu ne'ebé detallu liután, no ami mós sei hato'o prosedimentu sira konstrusaun nian, empreza ne'ebé halo lisitasaun ba projetu ida-ne'e no servisu konstrusaun nian iha faze tuirmai. Iha kuarta semana ne'e, Ministru Defeza mós aprezenta ona konstrusaun ospitál militár ne'e iha reuniaun Konsellu Ministru, no orsamentu ba konstrusaun ospitál militár ne'e doasaun husi Xina hamutuk millaun 20. Juliana Maria, GMN.